Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke eMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke lapha ngoGlodi Lilepo. Glodi Makhab Lilepo, umfana omdala, indaba zokubana iqela leKaizer Chiefs mele alishiye umfana omdala. Abantu abaninzi bafunge intshiya, abantu abaninzi bajonge phezulu bebophe izandla bethandaza imithandazo engapheliyo, benemibuzo engaphenduleki into yokubana angahamba njani na uLilepo oqela leKaizer Chiefs ekubeni ingomnye wabadlali abakwazileyo ukufaka amanqaku kule sizini sisuka kuyo. Hayi ngenene nangenyaniso baphulaphuli ke lo mibuzo nizibuza wona, wonke umntu uyazibuza lo mbuzo lowo. Masiqale kanje ke, uGlodi Lilepo ngokwengxelo eziphuma ngaphakathi eNaturena zithi uGlodi Lilepo useyiplayer yeKaizer Chiefs ngokusesikweni. Umfana omdala usayine icontract neqela leKaizer Chiefs ezohamba iphele kunyaka ozayo pha ngoJuni. Loo nto ke ithi ke uGlodi Lilepo useyiplayer yeKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs senegunya kuGlodi Lilepo. Sizama ke ukuninika umkhomba ndlela ke baphulaphuli, sidlule ke lapho singene ke kwisimo sikaGlodi Lilepo. Asivanqa singeva ukuxabana phakathi koGlodi Lilepo neKaizer Chiefs. Akhonxa, akho kuxabana, akho ngaboni ngasonye. uGlodi Lilepo uyiplayer eKaizer Chiefs, uyavana neKaizer Chiefs, uyavana nemanagement eKaizer Chiefs, naye uyayincoma imanagement eKaizer Chiefs ukubana ke ngaphandle kwayo ngengekho kule ndawo kuyo. Ngokwamahlebezi uGlodi Lilepo useCape Town, umfana omdala, uyodla iholide nefamily yakhe. Akakaphumi kuthiwe iKaizer Chiefs imkhulule, useyiplayer yeKaizer Chiefs. Masingene kula mahlebezi ke baphulaphuli. Ithi ke into iKaizer Chiefs yabeka imiqathango xa iqela ke likaRhulani Mokwena iAl Ittihad elifuna pha uGlodi Lilepo. iKaizer Chiefs kanye uBobby Motaung wabeka imiqathango eqatha eyenze into yokubana ke elaqela lehle lingakwazi unyuka lifune pha uGlodi Lilepo. Kwakhona neqela ke lapha eBelgium ebeliselime ngenyawo lifuna pha uGlodi Lilepo. Abantu abaninzi aba ke bayivila apho bayive khona ukuthiwa kuGlodi angahamba bheke eBelgium. Ayikho loo nto baphulaphuli, akho Glodi Lilepo ubheke eBelgium. umfana omdala uGlodi Lilepo uselapha eMzantsi Afrika, useyiplayer yeKaizer Chiefs, unecontract neKaizer Chiefs. Uthathe iholide useKapa nefamily yakhe. umfana omdala uzawubuya ulungiselela i-pre-season neqela lakhe eliyiKaizer Chiefs uGlodi Lilepo. Injalo nje into kaLilepo, iqela belimfuna ngamandla lelaqela ke likaRhulani Mokwena iAl Ittihad. La team icoachwa nguRhulani Mokwena, kodwa ke ngokubana ke uBobby Motaung ethe wabeka imiqathango ethande ukuthi xaxe elaqela ke lehla nomcinga, alabuya litsho lithi ke lisaqhubeleka noGlodi Lilepo. Siyibambe kuloo ndawo ke thina into kaGlodi Lilepo ke baphulaphuli, kodwa xa kukho into evelayo futhi sawubaleka size ngaphambili sizocacisa into yokubana ke ngoku nantsi into entsha iyavela ngoGlodi Lilepo. Okwangoku uGlodi Lilepo uyiplayer yeKaizer Chiefs, unecontract neqela leKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphuli ke ningangena ke ngobuninzi benu nitsho into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.